lugurok sian ganang thai kalaikha tabuk hasteo tabuk mobile phone khoknai rok sallairok lairok yak logoi dongbaikha kusuno fer kha fataro onkhorpuru solani hayaki kholjani jefru pano kamawi thangai mano saimandok yasani tamoni bagai okokno ma saka hinke agolini Amtali Naimwthangkhor ni naimwthangrok Laithangnai Talnwio Kai samukno chetrowoi kaidhok jinei mobile phone rutugwi karikha cha salo kaichichuku kokduk eba mobile phone nok phangrokno yafari rikha Amtali Naimwthangkhor ni naimwthangrok cha salo rasainui rangmarini slaibok gobangni kaichichuku kokduk eba mobile phone kwmajaknai rokno rutugwi kariwoi nok phangrokni yago yafari rikha Amtali Naimwthangkhor ni naimwthangrok haini bagai tongkosong lukurokni thani puitu chajaka Amtali Naimwthangkhor ni naimwthangrok Amtali Naimwthangkhor ni osi hamsajak tangshepno thepawoi rutugwi kariwoi mankha okokduk rokno kwmajaknai rok Laithangnai Talrogo kwmamani bagai missing diary khlaimani abono chetrowoi naino o mobile phone rokno rutugwi kari jakha রিকভারি করতে সক্ষম হয়েছে যে মোবাইলগুলি অনেকেরই হারানো গিয়েছিল এবং কিছু মোবাইল চুরি হয়ে গিয়েছিল। এখন পর্যন্ত আমরা টোটাল ৬২টা মোবাইল জানুয়ারি থেকে এখন পর্যন্ত ৬২টা মোবাইল আমরা উদ্ধার করেছি এবং বাকি যে মোবাইলগুলি কিছুদিন আগে আমরা তাদেরকে প্রকৃত মালিকের কাছে হ্যান্ডওভার করেছিলাম। আর আজকে আমরা ১৯টা মোবাইল আছে যেগুলি আমরা উদ্ধার করেছি তা প্রকৃত মালিকের কাছে আজকে আমরা এগুলি হস্তান্তর করব। tongjorawo borokrok muchungmani bagai jotono morokuk nayei kokduk pailayo fia pailai fano aborokno kmaya tei toniwida manlai Talnwio Kai dokchinwi mobile phone rutugwi karimani patimong songmung achaikha sakni manino jaikhe naijomui toniwi maniada wngkha hinui abono kari salbrumno kmawi tongmarok hinke lesele khajakya wansugui nailai thei kalaikha tabo Bureau Report News Now।